Bismillahirrahmanirrahim. Nah, niki mengenai tentang rukun tayamum. Jari penembe niki nggih, si penembe adalah tepindah kerupuk niki nggih, tipaq leq muante niki dengan leq keliong atau lembe tetoloq kerupuk niki nggih. Terus telepas si mate sampun tiang gambarang, terus sampun te si kedue rukunne beniat. Masih boleh ingat niatne? Apa? Nawaitu tayammuma li istibahatis sholatil mafrudati. Coba, nawaitu istibahatis sholat. Saya ku bertayamum untuk mengharuskan sholat fardu. Nah, niat sampun tiang jelasang niki para jamaah ya. Masalah niat pire wine? Pitu. Penembe hakikat niat. Niki nggih qasdu syai' muqtarinan bil fi'li. Mengkasad sesuatu disertakan dengan perbuatan. Kedua, hukum niat. Apa hukumnya niat no? Wajib. Si ketelu taoq tebeniat, tembe leq dalem ate. Terus keempat, masa niat leq permulaan pegawean. Si kelima, syarat niat. Syarat Islam apa? Syarat niat Islam. Si keenam, kaifiat niat. Menurut yang diniatkan niki nggih. Misalnya mun sembahyang zuhur, niat sembahyang zuhur, amun subuh, niat subuh, dan seterusnya, seterusnya. Kemudian yang ketujuh, tujuan tebeniat adalah untuk mendapat ridho Allah, adiqne bernilai ibadah. Kemudian para jamaah tiang, amun leq dalem sembahyang, niat no tebagi jari empat. Jari pire? Nah, niki araq aranne niat urfiyah, araq aranne niat kamaliyah, araq aranne niat basitah, araq aranne niat tauzi'iyah. Nah, berapa aranne penembe? Niat urfiyah. Apa? Niat urfiyah. Kedua, niat kamaliyah. Telu, niat basitah. Keempat, niat tauzi'iyah. Nah, tiang ulang nggih. Niat leq dalem sembahyang pire? Empat. Penembe niat urfiyah. Kedua niat kamaliyah. Ketelu niat basitah. Keempat niat tauzi'iyah. Nah, niki due kanggo, due ndeqne kanggo. Niki nggih. Niat urfiyah kanggo, niat kamaliyah paling kanggo. Nah, jadi, niat urfiyah kanggo, niat kamaliyah paling kanggo. Niat basitah ndeqne kanggo, niat tauzi'iyah ndeqne kanggo. Apa aran niat urfiyah? Tebulai beniat dengan leq alif Allah sampai ro akbar. Sajaku sembahyang fardu zuhur, engkah niki. Kasad takhir. Sajaku sembahyang fardu zuhur. Sajaku sembahyang aranne apa? Kasad. Zuhur, ta'yin. Fardu, ta'rad. Apa? Nah, iya, niki sakame kasad usolli. Ta'rad fardu. Zuhur, ta'yin. Kani lamun asar, usolli, apa aranne? Kasad. Fardu, ta'rad. Asar, ta'yin. Ning menu niki. Nah, kani lamun magrib, usolli aranne apa? Kasad. Fardu, ta'rad. Magrib, ta'yin. Usolli apa aranne? Kasad. Fardu, ta'rad. Isya, ta'yin. Lain. Usalli kasar. Fardu subuh lain. Nah, wah, ingat no. Usalli apa arana? Kasar. Sambil dait jelo ni. Usalli apa arana? Kasar. Fardu zohor lain. Usalli kasar. Fardu asar. Usalli fardu magrib. Usalli fardu isya. Usalli subhi, fardu subhi. Nah, niki saq telu niki tame leq Allahu Akbar. Jadi mulai dengan leq alif Allah sampai roh Akbar harus ente masa telu niki. Allah Akbar. Nah, ya Allahu Akbar. Sesi kasar tara ayin. Lamun rekaatne lamun sunat. Nggih, saq wajib saq telu niki. Usalli fardal zohri, usalli fardal asri, usalli fardal maghribi, usalli fardal isya'i, usalli fardal subhi. No, sitame leq alif Allah sampai roh Akbar. Apa aran niatne? Niat urfiyah. Nah, niki saq tao ite niki penggih. Enggaqne niki lamun ndeq tao niat urfiyah, ndeq sah sembahyangte. Niki nggih. Nah, niki leq takbir. Amun anune lapasne sunat. Usalli fardaz zohri. Nah, niki sunat. Niki nggih. Laguq angen sengene sajaqku sembahyang fardu zohor leq waktu kena Allahu Akbar, hukumne apa? Wajib. Nah, niki ye dikenene baruq mbe tao niat di dalem hati. Niki niat urfiyah. Kemudian saq kedua niat kamaliyah. Mulai berniat dengan leq alif Allah sampai mim assalamualaikum. Jadi ndeq nuah pegat niatne dengan leq Allahu Akbar sampai assalamualaikum gitu. Terus berniat, nggih, ingat kepada Allah. Nu aranne niat kamaliyah. Laguq ndeqne bau leq ite wali, nggih, ngerti paling nggih? Amun bau niki, buaq baruq leq takbiratul ihram nu engkah niat, ya, niat kamaliyah jaq. Inggas takbir tutu leq pelai ate ndeq. Wah naning peken, wah naning si paling kuat dengetang amun dengan saq masih bajang di semame selingkuh. Nah, niki. Ye doang kebayang di dengan saq leq utang antara sine nyaur. Niki. Mengenal assalamualaikum, jaku tetagih, wah, ni. Kalau menelui utang de, lui-lui entan piaq lawang. Mendatang leq ahli juluk, lain leq ahli mudi. Ah, niki para jamaah tiang. Jadi, itu aranne niat apa? Niat kamaliyah. Kanggo de bane. Urfiyah kanggo, kamaliyah paling kanggo. Niki nggih. Ingat din wah putus ingatne kepada Allah, dengan dimulai alif Allah sampai mim assalamualaikum. Nah, ye saq paran aran kesempurnaan sembahyang. Kaite jaq masih kamaliyah doang. Masih liah-liah. Ate ente liah. Ya, ampun te salam-salam, ampun te istighfar. Terus tezikir, terus teberdoa, terus temayang sunat. Engaq jaq te sempurna sembahyang te saq kurang niki. Nah, ketelu niat basitah. Niki ndeqne sah mendahulukan niat daripada takbir. Misalnya nih, sajaqku sembahyang fardu zohor, Allahu Akbar. Jadi bejuluan apane? Niatne di takbir. Niat ape aranne? Basikat. Kanggo ndeqne kanggo. Nggih. Jadi ndeq tekanggo pasang niat bejulu laguq takbir. Itu aranne niat basikat. Niat ape aranne? Nah, sajaku sembahyang fardu zohor, Allahu Akbar. Bejulu leq angenne. Ini sajaku sembahyang fardu zohor, bebaru ne takbir. Itu ndeq sah. Karena takbir, niat ape? Basikat. Siq keempat aranne niat tauzi'iyah, membagi niat pada suku-suku takbir. Leq alifne ape, leq lamne ape, lam kedue ape, leq hane ape, terus leq alifne ape, leq kafne ape, leq bane ape, rone ape, repot. Repot. Ite tao endah. Jaq tamaq asal taq ratain merinci huruf takbir. Niki aranne niat ape? Tauzi'iyah. Ndeqne sah. Niki nggih. Saq bau site amalang cuma niat uraian. Niki. Nah, niki mengenai tentang niat. Mangkin saq ketelu lengan leq rukun tayamum niki, penembe ape baruq? Memindahkan tanah. Nggih, lengan leq keleoq atau ape siq tetipan imante. Laguq tetep pasang niat leq waktute ngeno niki nggih, kekal sampai menyapu muka. Itu wah due, memindah tanah ke tempat yang disapu, dit kedue niat. Nah, saq ketelu kane ape? Menyapu muka. Ape? Nah, tao araq muka? Mue. Lain mue bahasa Sasak. Mue. Amun ite mue wonten nggih. Begaq muene ni. Ape kene anu? Hah? Murah, ngono kan? Jadi kadang-kadang mue no murah, kadang-kadang mue no arane muka, nggih. Wajib meratakan debu itu pada sekalian mukanya. Jadi wajib terhadap sapuan mue no tipaq leq selapuqan muante. Ngembe lamun dengan lekuk, ya, anu, si sosok imante ngono deh. Ingat lamun dengan lekuk ni debu, teme kerupukne lamun ndeqne. Nggih, makanya dan sungguh-sungguh menyampaikan debu itu pada tempat yang di depan hidungnya. Tao aran depan hidung? Selak hidung. Araq selak hidung. Selak hidung no mue, nggih. Amun loangne sunat. Lamun selakne wajib. Amun tudu laguq nggih, amun tudu. Sang eno-eno sunat no. Jadi wajib di antara dua sunat arane ni. Ni sunat, ni sunat, tengaqne tu wajib. Jadi arane wajib di antara dua sunat. Besoq loangne sunat. Besoq selakne wajib, wajib daratang derike. Ngembe amun dengan semet, ndeq kadu kerupuk no kan. Jadi agak ne ade ne dame no ne. Mbe serian di semet di ndeq, Bu? Hah? Nah, ini kebanyakan dengan lupa niki nggih, saran selak hidung atau bawah hidung niki, bawah hidung niki tao semet. Usah mama-mama niki, amun nine ndaraq semet, ndaraq ne nine semet. Ya, semeton araq. Kemudian si keempat rukun tayamum niki menyapu kedua tangan hingga kedua siku. Niki. Kelima tartib. Nah, niki para jamaah tiang. Jadi rukun tayamum pira? Lima. Penembe memindah tanah. Kedua niat, ketelu menyapu muka, keempat menyapu kedua tangan sampai dua siku, kelima tartib. Wah, inget deh no, Bu. Coba ulang. Pira rukun tayamum? Penembe, memindah tanah. Kedua, niat. Ketelu, menyapu muka. Keempat, menyapu dua tangan sampai dua siku. Kelima, tartib. Ane inget tuh, ane. Wajib ne tetaoq ne, amun ndeq tetaoq bedose, denge, ndeq sah tayamum te. Aran jaq mangkin girang desaq, girang tengembi. Jadi harus tetaoq tayamum anu endah mayit, ngono kan. Lamun kanak odeq, ndeqman besunat, wajib tetayamum. Niki nggih, mandi terus tayamum amun kanak meme. Niki. Lamun nine ndeqman besunat, ngumbe tayamum, ndeq mulai, nggih. Jadi amun dengan nine, jakan ndeqman besunat, kanggo ne ndeq tayamum. Engan ndeq naraq tu nendot kotoran. Lamun dengan meme pun wajib tetayamum, engan leq dalem kulpahne niki. Nggih. Ie bedue belong niki ngadu helm. Tiang ulang sekali lagi, pira rukun tayamum? Kembe, mindah tanah. Kedua, niat. Ketelu, keempat, kelima, tartib. Terang tartib, saq julu tepejulu, saq mudi tepemudi. Dene kanggo sapu tangan terus sapu mue. Nggih. Nah, nikilah rukun tayamum. Mangkin syaratne. Nggih, syarat tayamum. Apa perbedaan syarat di rukun? Lamun rukun, ngesahang ibadah diteme di dalam ibadah. Lamun syarat, ngesahang tayamum nu lamun ndeq teteme di dalam tayamum. Mangkin syaratne, rukunne baruq pire? Lime. Syaratne 10, 10 macem di para jamaah. Hati-hati para jamaah tiang, leq dalem teibadah niki, ndeq sampai ndeq teberilmu. Niki nggih para jamaah tiang, ubian apa ongkat tiang masih paling inget? Niki pasan Nabi te Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masih inget, nah? Telu macem dengan tame surga ndeq ne tehisab. Nggih. Masih inget? Lupa. Nah, penembe talibul ilmi. Dengan saq nuntut ilmu. Niki nggih, maraq pelinggih-pelinggih niki nuntut ilmu. Saq lamun ndeq dengan niki kete ndeq tao naran rukun tayamum. Nggih. Nah, jari ndeq tekanggo beramal lamun ndeq teberilmu. Embe carante ampoq teberilmu? Talibul ilmi. Nuntut ilmu. Niki nggih, dak ada lupa-lupa alur wane kan, ngono. Tuh. Laguq ada nuntut ilmu. Si kedua, al mar'atu muti'atul li zaujiha. Dengan nine, nggih, saq taat leq semene. Mungkin tak taat iwah mati misalnya, nggih, bau tetep taat leq semamate walaupun meninggal. Niki nggih, mbe carane kirimang ye Fatihah, kirimang ye doa, sedekahang, niki nggih. Terus lamun melet ke merari, merari bae bau masih merari. Terus ini tiap dai bisa mamak ke sampai julu no, ngono kan? Ini amun patuh amal te, lamun ndeq patuh amal te, jari ndeq tebedai. Nggih. Saq lain penembe baju sekedua memaling. Nah, ngono misalnya kan. Terus ite baju semamaq maling, no semamaq sejulu dengan te maraq niki, nggih. Ah, nikilah para jamaah tiang, si penembe talibul ilmi. Kedua, seorang istri taat kepada suaminya. Nggih, mbe tante taat leq semamaqte nggih, para jamaah tiang, amun tesuruq, ndeq mele, amun telaku, ndeq berebeng. Nggih, pelinggih no. Niki. Amun tesuruq, taat, niki nggih. Lamun tegitaq, seneng gitaq ite siq semamaqte, ngeno nggih. Ndeq, kadang-kadang bekutang putus toiq. Gigi jenuah tesikat. Iman jebol. Oke. Sang naraq ngeno. Ya, telekumne seminggu ni mampu. Saru amun telekum ditambung kelelek. Nah, niki para jamaah tiang, jari az-zauja al-mar'atu muti'atun li zaujiha. Dengan nine taat leq semame. Kedua, ketelu, al-waladu al-barru li walidayhi. Kanak saq bakti leq inaq amaqne. Oke. Tuh. Bakti leq inaq amaqte walaupun wah ninggal. Kadang-kadang ite engkah tebedoe inaq amaq para jamaah tiang berkhidmat leq dengan toaqte nggih. Coba popoqang, lepukan tebedoe. Sai saq masih bedoe inaq amaq niki apa, Kak Tima? Masih lueq nggih? Nah, no kan gitu. Mentoaq inaq amaq aranne masih no. Tuh. Ini keno semamaq, pilih aku atau inande ni. Aranne keno. Pilih aku atau inande. Yo pilih inaqku, amun seninaq, bu dengete. Oke. Nah, niki nggih. Jadi bakti kepada anak yang berbakti kepada ibu bapaknya. Yadkhulunal jannata bighairi hisab. Dia akan masuk surga tanpa melalui hisab. Itu janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadisnya marfu. Ingatang niki. Penembe sai dengan nuntut ilmu. Kedua, seninaq saq taat leq semame. Niki gini, siq ketelu kanak saq bakti. Nah, ngembe carante adeq nini anakte bakti leq inaq amaqne, beng ye perajahan agama. Diriq sekolahan doang agama ndeq, nah, itu susah. Nggih. Ngalih sekolah, ndeq tetajah saran budi pekerti. Lain-lain, amun mangkin daraq pendidikan budi pekerti di dalam sekolah. Niki nggih. Nah, jari para jamaah tiang, syarat tayamum nu pire ongkat tiang? 10 macem. Penembe niki nggih, kerepuk saq tekadu niki kerepuk pasir yang kasar. Artinya debu daripada pasir yang kasar. Maksudnya, anu, tanah atau kerepuk saq bau deket leq imante. Ini melulu pasir ngono kan deh. Jadi saq lembut niki syaratnya. Kemudian si kedua, bahwa ada debu itu suci menyucikan. Jadi tanah si tekadu niki harus tanah suci menyucikan. Ndeqne kanggo araq najis. Ketelu, bahwa jangan ada debu itu telah dipakai tayamum atau menyucikan najis. Jadi ne kanggo sekarang karena tanaq bau tekadu yang najis seperti misalnya najis mughallazah, najis acong di bawi. Atau wah ne kadu dengan tayamum, ye tekadu arane mustakmal. Jadi ndeqne sah. Tekadu tanaq siq wah tekadu tayamum. Kemudian si keempat, jangan menyampuri akan debu itu oleh sesuatu yang lain daripada debu, seperti tepung atau kapur atau sebagainya. Ndeq tekanggo anu niki campur tanaq niki siq tepung. Tepung, ada tepung, ya, tepung beras, tepung gandum, atau apa gitu. Ini bau tercampur ini atau barang sebagainya. Itu si keempat. Kemudian kelima, inggih bahwa kasad akan memindahkan debu itu kepada muka. Nah, dia niatnya memindah tanaq nu tipaq lime dan kepada dua tangan. Maka jikalau menterbangkan debu itu oleh angin, maka sampai ia ke muka atau ke tangan, maka lalu disapukannya akan debu itu ke mukanya berniat tayamum, niscaya tiada memadai. Sane araq kerupuk elek ngono, kena ante mu ante ngono, kena te niat te tayamum, ndeq sah. Ndeq. Sine tadong leq kerupuk liwat ngono misalnya, itu tidak sah. Itu si kepire no? Kelima. Keenam, menyapu, nggih, ia akan mukanya itu dengan kedua tangan itu dengan dua kali palu. Orang dua kali palu, dua kali. Sekali untuk deduaqne manteng, nggih, ngono. Nah, beniat ngono deh, sekali untuk. Jadi dua kali palu. Kemudian palu si kedua untuk ime kanan jelo, nggih. Nggih. Araq parana, araq pencakne. Ketujuh, bahwa hendaklah tayamum itu kemudian daripada bersuci daripada najis yang ada pada badannya. Lamun araq najis di awakte sediq julu, baru tetayamum. Dinde laun tayamum kode mene. Gitu, deh. Kedua lapan, bahwa hendaklah tayamum itu kemudian daripada mengetahui kiblat. Tujuan anaq julu, kiblat ini mbe julu, mbe taoq andang kesembahyang. Harus ketahui dulu, dan jikalau dengan ijtihad sekalipun. Jadi itu naoq arah kiblat no adalah kadang-kadang melalui mimbar. Mimbar apa? Mimbar masjid. Kemudian yang mimbar no, kadang-kadang ini bertolakan nih, angente di mimbar niki. Contoh misalnya tiang sembahyang leq dasan ketujuh di Tuan Guru Muzahar, tetep pandang lauq dong idap nih. Itu. Terus leq, apa arane, leq New Lembang, daye tiang sepanjang kan bertahun-tahun tiang aneh leq idap daye. Nah, jadi apa rasane di anu, lain leq kelek niki idap sembahyang arah timur, dikit. Mune-mune kan kebalik kan, kami bareng kan. Sekira taun tiang aning kelek niki nggih sembahyang di masjid, ternyata maraq idap te sembahyang andang timur. Itu perasaan. Pada maraq te leq Mekah, Ibu, nggih, ndeq nini tetep angen penuh mbe andang lemaq lain, andangne lemaq lain ninu. Ndeq nini saq tetep niki nggih berobah-robah lonto. Engkah tiang, amun tiang jaq mesaq-mesaq, jaq mudah tiang tepusaq leq Mekah, amun ndeq naraq dengan te jaq susah. Lagi toaq-toaq kurang ingetan. Nah, niki para jamaah tiang lalu dengan ijtihad. Gitu. Bau ijtihad ngadu arah kiblat. Maraq tiang piranan leq anu arane, dengan leq anu, dengan leq Madinah. Araq tao sembahyang niki, lupaq tiang arane. Terus kemalem itu tumben tiang anu aning leq Mekah maraq niki. Jadi, ijtihad doang, gitu kan, karena leq Madinah tak ada kesembahyang lauq, ada lauq, lauq nara dengan pada tepelih, ya. Terbalik, terganti sembahyang tadi, kita ulang, ulang. Pada maraq waktu para jamaah tiang, lueq carante mengenal waktu. Penembe arane ru'yah. Apa arane? Ya. Tegitaq jelo. Niki nggih. Amun wah menah anu, menah pertama fajar kizib, menah kedua fajar sidik. Tegitaq jaen. Itu arane ru'yah. Atau lamun nah miring jelo aning bat, aran zuhur. Lamun abeloan, lelindone di sebelindo araq asar. Lamun wah telap jelo, magrib. Telang mega yang merah, isya. Ini arane secara ru'yah. Kemudian araq secara anu, apa arane, hisab. Secara hisab niki radio, niki nggih, atau jam, atau jadwal waktu. Niki berhubungan dengan jam. Oh, jam segini ampun araq subuh, setengah semi araq zuhur, dan seterusnya. Itu arane hisab. Kemudian araq secara ijtihad, arane. Ijtihad niki para jamaah tiang kadang-kadang ini te beduwe kulo di bale nggih. Wah betaun-taun, wah bulan-bulan, lamun araq subuh due kali nemuni, lamun zuhur empat kali, lamun asar empat kali, magrib telu kali, isya, dan seterusnya. Menurut anu tepat waktu. Itu arane lalu ijtihad tangguh niki nggih, lamun ndeq tebeduwe jam. Atau ada kadang-kadang araq dengan kadu manuk. Niki nggih, manuk niki kadang-kadang niki tepat masih niki. Lamun nah bolong taek niki. Nah, niki nggih. Araq dengan ngupi. Amun wah galeng sakit otakne. Jadi bisa saya araq tetangga tiang pedarang kebun senep bareng. Barang tiang balik, lamun panggong kekocor, galeng, wah kepunep, wah panggong kocor. Itu arane ijtihad. Nah, kemudian kesiwaq niki nggih, bahwa hendaklah tayamum itu kemudian daripada masuk waktu. Jadi, ndeq kanggo tayamum lamun ndeq iman araq waktu. Kecuali wudu, amun wudu piran-piran kanggo. Laguq lamun tayamum, lamun ndeq iman araq waktu, ndeq kanggo tayamum. Kemudian terakhir ke-10 niki nggih, hendaklah ia tayamum bagi tiap-tiap fardu ain itu, yaitu pada tiap sembahyang fardu itu, nggih, atau fardu yang lain daripada sembahyang seperti tawaf yang fardu, khutbah Jumat, harus nabi sekeq tayamumne ne bau kadu due. Nah, misalnya pelinggih haid, anu nggih, ndaraq aiq, anu, bau de tayamum. Jadi tayamum, dakaqne ndeqman tekembe-kembe sale bawaq no, keno kan? Jadi tayamum. Penembe tayamum untuk mandi, kedue tayamum untuk sembahyang. Jadi nene bau terangke tayamum mandi neno, tayamum haid, mandi, apa, tayamum sembahyang. Sekeq fardu, sekeq tayamum. Nah, niki para jamaah tiang mengenai tentang lamun sembahyang sunat bau sekeq tayamum. Sana mun tayamum sembahyang zuhur, bau dene tetayamum sembahyang sunatne. Niki nggih, bu niatne untuk sembahyang zuhur. Lamun beniat sembahyang sunat, betayamum, ndeqne kanggo sembahyang zuhur. Lamun niatne tayamum untuk sembahyang zuhur, kanggo nelaksanakan niatne pada jamaah. Jam piro ni? Dari 10 menit jam 6 kota kak nggih. Masih atas dulu kan setengah pitu, lima telep niki. Ini anaknya yang sakit di pilek. Padahal baru bareng lalu begawe. Nah, niki para jamaah yang mengenai tentang Amun ngumbe lamun sembahyang mayit kanggo. Misalnya, kas sembahyang zuhur, tayamum sembahyang zuhur. Terus araq dengan mati, bau diriq tetayamum walaupun fardu kifayah. Karena sembahyang mayit itu terekiang maraq sembahyang sunnah. Nah, niki para jamaah tiang jari syaratne 10, rukunne lime. Kane sunatne, inggih sunat tayamum. Sunat tayamum niki mangkin itu membaca Bismillahirrahmanirrahim pada permulaan tayamum. Dipendahulukan tangan kanan daripada tangan kiri, itu sunat. Lamun kiri bejulu ampoq kanan sah? Hah? Kiri bejulu ampoq kanan sah? Sah, tapi makruh. Nggih. Karena sunat mendahulukan yang kanan daripada yang kiri. Dit mendahulukan menyapu di atas muka daripada di bawahnya. Amun tanu ngene, entan penyapu dene lang ngeno. Nggih. Sunat embe? Atas aning bawah. Apa? Atas aning bawah itu sunat. Laguq en ngeno sah apa ndeq? Sah. Laguq makruh. Ampun teme kerupuk lidung tau jangan no ya ndeq. Iya itu. Dit mualat. Mualat itu artinya berturut-turut. Dan menjarangkan segala jari tangannya pada ketika memalu. Nah, ini ke ngeno. Dende ngeno, ini bedempet. Jadi harusnya jarang. Niki nggih. Nah, niki anggota yang meninggalkan. Setengah daripada sunat itu ialah anu endah niki nggih, sunat terbuka anu teh tali-tali pada pemalu yang pertama. Wajib membuka ali-ali pada pemalu yang kedua. Nepuk tangan sepenembe sunat tegagah ali-ali teh. Laguq nepuk tangan si kedua adalah wajib. Ingat baru untuk mua, ingat si kedua untuk tangan. Jadi amun tebalik ibu buka. Ngerti pelinggih? Si penembe ngembe sunat. Sunat terbuka. Si kedua wajib. Setengah yang ahli sunat tayamum itu melalukan tangannya itu pada anggota tayamum itu seperti menggosok anggota pada bicara mengambil air sembahyang. Jadi mantan yang terberosok waktu duduk. Setengah lengan leq sunat niki melebihi menyapu tangannya dan mukanya itu daripada had wajibnya. Misalnya kalau wajib ngene, nggih, sunat kelebihan. Pada maraq menyapu niki nggih. Ini yang wajibnya kan sunat yang ke atas, atasan. Tuh, lamun dia sapu. Oke. Dan setengah daripadanya melebihi kedua tangan dan mukanya daripada had wajibnya, karena menghasilkan gurrah dan tahjil, seperti mengambil air sembahyang dahulu itu. Lamun lebih lengan tebe semuante, amun tebe wudu misalnya arane gurrah. Lamun lebih lengan lime arane tahjil. Apa? Memancangkan gurrah, mue anu. Tahjil. Apa arane? Tahjil. Ingat lemaq leq yaumul kiamah niki, ya, kepenggitan bakas wudu nu, memang kah batas wudu nu, engkah tangkong te. Jadi, anu niki, apa arane, imante niki penggitas bekas wudu te lah. Jadi, amun te pikir-pikir, emang tangkong bontong, betul. Sang yang pun tangkong bontong doang, usdur lain. Usdur tangkong bontong, lain. mue kelebihan aranne ghurrah. Amun lebih menyapu tu aranne makruh. Lebih lengan leq telu makruh. Maksudne dengan ghurrah no lebihan lain tebesoq, no lengan leq batas itu yang disebut ghurrah. Lamun kali teromboq makruh, paling lueq pire? Telu. Laguq amun tayamum ndeqne ulah sampai telu kali kan, hampir tekerbuk lah. Nah, takjil ngeno masih. Supaya hasil takjil. Setengah daripada itu membaca ketika menyapu muka dan kedua tangan itu doa yang pada mengambil air sembahyang dahulu itu. Jadi, amun tebu besoq musim muka, Allahumma bayyid wajhi kama bayyadta. Nah, itu maraq niki doa niki nggih. Tapi ada yang menyunatkan, ada yang tidak. Allahumma bayyid wajhi wa taswid wujuh. Ya Allah, putihkan mukaku pada hari Engkau apa, menghitamkan atau membasuh tangan. Jadikanlah suratanku pada tangan kiri, kanan, jangan jadikan pada tangan kiri. Dan sunat menyapu muka dan kedua tangannya bahwa jangan berulang-ulang, melainkan jika belum sempurna. Jadi sunat ini berulang-ulang, kecuali lamun ndeqne sempur, ulang diulang. Dengan sekali sapu, maka yaitu wajib berulang-ulang. Jadi lamun ndeqne rate isiq te sekali no, nggih, malik kepite anu, tanaq, nggih, adeqne saq rate. Dan setengah daripadanya sunat menghadap kiblat. Jadi lamun tetayamum mandang apa ya? Mandang kiblat. Dan setengah daripadanya mengucap dua kalimat syahadat, kemudian daripada selesai daripada yang terus seperti yang dibaca waktu mengambil air sembahyang dulu. Ngambil angkatnya, Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni min ibadikas sholihin. Ia terbaca setelah tetayamum. Dan barang siapa tiada dapat air dan tidak dapat debu, nah, kani aiq ndaraq, kerupuk ndaraq, maka wajib dia sembahyang fardu jua, karena menghormati waktu, ndeq sembahyang sunat. Aiq ndaraq, tanaq ndaraq, sembahyang wajib doang, nggih. Ndeq sembahyang sunat, niki nggih. Nah, ini arane sembahyang dihormati waktu. Misalne kane amun araq dengan sakit, dengan toaq te, ndeqne tao wudu, ndeqne tao tayamum, suruh aye sembahyang. Ingetang ni wah araq waktu silaq sembahyang. Wudu ndeqne tao, tayamum suruh. Lamun seger lemaq, ulaqne kembaliang sembahyang ni. Pada maraq ite lamun tetaklih pesawat, lawan di pesawat, wah, ada pesawat, wah, jika. Nah, nggih, pesawat terbang, nggih. Derike aiq ndaraq, terus kerupuk ndaraq leq kapal niki, walaupun araq ngene sudah tetayamum leq kursi, kursi nanu niki. Laguq menurut Syafi'i, ndeq yakin araq kerupuk dono kan, gitu. Nah, jadi sembahyanglah leq hurmatil wakti. Buaq ene teriq kapal maraq sawi nu tidak arane meninggalkan sembahyang. Masya Allah. Nggih, ndeq tembang lantaran tetek kapal doang ampun teriq. Ndeq kali sesangkok mati masih. Laguq ya kebetulan, kan. Sawi no, ambil pelih, pire mati? 60. 60-an itu mati, kan. Teriq kapalne niki. Masya Allah. Mati syahid niki, nggih. Mati syahid niki. Ruanne doang susah. Laguq amun selam, laguq lamun tubali yang ini bae mati syahid, mati ke syahid, ya. Nah, niki. Jadi ndaraq aiq, ndaraq tanaq, sembahyang, itu hormatin. Lah, tentu lamun tetek pesawat niki tiang wate tu. Bedoe-doe lo teketuju deh, tetek berdoe. Saq paling tenang taeq pesawat dang Muski. Ye taeq roh. Ye turun baru melek. Lah, tiang ya. Ampun, sedih doang. Tiang jendela nasi minum doang. Tao tiang iye doang, tiang mauq tiang. Kita ni bawaq biru, biru atas biru, ndaraq. Aduh, alhamdulillah, janji doang. Katiang taun tiang idap kapal saq nyerutak, serian tukang cikar kapal ni. Saq lalo sing petuk ketiang tejamaq, jangke nggoleng lumur separuh. Si kerasan, nah, tuna Jawa. Israel dateng kita. Tiang macem wah dagang tiang kapal. Layan wah, burak wah, merpati wah, layan. Tiang, waktu tiang uling merpati tu tiang. Atep kapal ni wah enjoq, maraq cikar dengan saq roboh ini, ngenun-ngenun. Aran jaq tu, dia cepat ndeq, cepat ditakut lawan tedung dia. Nah, niki berjamaah. Nah, jadi lamun tempat pakaian gugur sembahyang dengan tayamum, maka wajib ia mengulangi sembahyang fardu. Lagu wajib ngulang sembahyangnya, aranne i'adah. Apa aranne? Ndeq ngada. Lamun kada, ndeqne sembahyang leq waktune, sembahyang ndeqne waktune, aranne qada. Lamun sembahyang leq waktune laguq ndeqne anu, sempurne syarat rukunne, aranne li hurmatil waqti. Wajibne i'adah. Apa aranne? I'adah, wajib ngulang sembahyang. Sembahyang fardu dan barang sebagian mendapatkan air mencukupi setengah daripada anggotanya, maka wajib memakaikan dia, kemudian maka ia tayamum karena menyempurnakan bagi anggota yang tinggal itu. Nah, kane araq aiq. Laguq ndeqne butang dongen, nah, maka apa ngeno araq aiq? Udu wah siq aiq no, bejaq engkahne, misalne engkah mua di due imes, aduh, udu. Amun nae tayamum. Nggih. Seandene, anu, apa? Seandene kene siq aiq udu, itu ditayamumkan. Pada marantan tebakat. Taoq ndaraq bakat? Ndeq bau kene aiq. Lamun kene aiq, semakin parah. Jari saq bakat no tetayamumang, saq sehat no ngadu aiq. Lamun due bakatne, due tayamumne. Lamun telu bakatne, telu tayamumne. Ndeq bau ngadu tayamum doang. Jari sing ngadu aiq. Jelas niki para ibu tiang, nah niki rukhsah saq kedue. Penembe aranne rukhsah menyapu due khuf. Kedue aranne rukhsah tayamum. Insya Allah lemaq rukhsah siq ketelu mengkasar sembahyang fardu. Enggaq lueqne ke anu rukhsah niki pituq. Niki nggih, pituq macem. Baru teraos araq pire niki? Araq due. Insya Allah lemaq kita akan bahas apa aran rukhsah kasar salat fardu. Ingat sawi pengalaman waktu lalo umrah niki para jamaah tiang, ndeq taon aran sembahyang kasar. Ndeq taon aran sembahyang jamak. Nah, waktu niki dateng leq Rembige, pernah. Bil. Bil niki para jamaah tiang, ite sembahyang magrib dono, laguq jamak takdim. Terus ibu-ibu no, wah, ada sembahyang. Wah, sembahyang. Sembahyang magrib maraq biase, telu rakaat. Terus dateng leq Malaysia, ndeqman sembahyang Isya. Yo, ndeq sembahyang kasar baruq tu, ndeq jamak leq, anu, leq bil. Taon aran ngeno. Nah, iye, tanu, jadi perlu te. Ndeq, lamun dah leq bil, ya ada berangkatan leq Mekah, saya berangkat mangkin araq. Araq ya berangkatan leq Mekah mangkin. Nah, niki nggih, insyaallah, selapuq udah berangkat mangkin. Amin, undangan anu. Nabi Mekah nu maraq te merari. Tuh, nggih. Tataun araq merari melen tampuq-ampuq rutu. Nggih. Sande wah merari nu aduh peti kendel meno kan. Nah, niki para jamaah tiang, waktu te tawaf, waktu te sa'i, masya Allah. Terus waktu te uleq leq Masjidil Haram, sebelon-belon rurung no putih bangsa. Terus iya, kadang-kadang kita dengan rendang senine, rendang semame, ingat? Itu saq jauq senine semame, ngono kan? Itu. Araq separuh bilinne senine, bilinne semamane. Nggih, tergantung be jelaq telampaq, ya, niki aran jalan tuah. Tejuluq siq dengan due atau telu telang, niki. Niki tiang pire kali waktu sa'i niki nggih, para jamaah tiang, le ngingat ngeno telang, ngeno kan jari tejuluq siq dengan Arab telang, wah sai jadi marang tidak kata bejauh anime ngeno wayane. Ante lepas ada yang telang wah niki. Yang pute menguasai anu, arena. Jadi, tau datang dari Mekah, dia tebau andelang dengan, andelang diri doang. Dalam segala hal. Angkaq lamun toaq-toaq lawan Mekah, bekaq susah deh. Niki nggih, lamun te ngupaqang tawaf mar, ane pelaian jaran. Gitu. Tiang laeq almarhum inan tiang, upaqan tiang 100 real, tawaf bisa'i. La ilaha illallah, jengke berot idap tiang saq anu, turut dengan saq anu nyenyorong niki, maraq ngembis, nyeput niki. Istani, istani, kendaraan istani, you know. Tahu lah, istani, anti, anti, adengan, ini kasar, kasar, ini. Gitu. Nah, niki para jamaah tiang. Jadi, amun bau tani Mekah jaq bajang apa, sekali ngeno kan, amun bau kepeng, nggih. Amin. Jadi, lamun toaq-toaq ya, masya Allah, niki nggih. Sa'i berat, tawaf berat, niki nggih. Laguq lamun te sehat, seger, itu mesti teman-teman lonto. Niki nggih, waktu sa'i, waktu tawaf, niki kita senang-senang lonto, masya Allah, niki nggih. Nah, niki para jamaah tiang, silaq ngiring baca kafaratul majalis. Bismillahirrahmanirrahim.